Poilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha Don Kalai Jampuijala ni men hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke joli mani karon noi ang je Michael songno borong ni viral ono nogoi joli oisi borok masa bai kok salaimasi borok ano viral khlairo viral khaimani na hai borok ano kusta netaro ano joli jang na kuno phanong na aboni karonai no oisoi ke borok viral khlairo hingke ang song ang to just maharajana khabai khubai na hamjagi bo tong ang tabaj rati himai bo tong tam no jani joleba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bo maliya kuno maliya oi tongkha hingke sabo jani nangjagai tongkha hingke actually main fact joli mani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tio tongphuro Tipra Mothani nok huk songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kono channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borong no to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana hani bo Tipra Mothawo uskang si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai bonai tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gang khanaka high rank o reja khnai kusta netaro ba bono teijagai katai thailik teijang ma haida teijang ga jagai ba pot bari kha actually bo high Michael no pot rikha ke tai bu Tipra sini Tipra Mothaba tam janong nang pala maliya rikha ang ba ordinary borok ba tamo khainai tamo khaya sai manjaya hai pano Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 lakh sano benna 35 lakh sano naidi nai pai jotono sa tai kaisa kok hingke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoi borok sak da songi na ka amlang sai malaya bono ka tang sai malaya bo BJP dongkha Tipra Motha dongkha na hoi IPF ti dongkha bono tang sai malaya no somoyo ka to yang diliwon no go parawo khabano IPF ti robai tongo boni bang kaisa viral khlai purongan mana viral ya je true fact je paren boro kok samani amo wang khairi huano songai se yang ma bono malia je dige nokbar siba yang do boba sibi tong jaka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai kano nokjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka to sini bagai je maharaja ni bagai onek sengkhap sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himteng bobo kaham keno seng bono kaham kano yang welcome riwo haiteng jodi sano suspend khaipa nang haipano sini maharaja ni bagai kang jan parane roine himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagai Maharaja bo okong no sina ang sabo bo siteng je ang aro indirect babe kok samabo siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo chang bai tam jane kokro bo saya nugui phano hai hoibo hunya abo ang onek cinta karon ang bo becharai phangchino loss kano tong borok siani against khaima rokang belai dukhu nangkha asuk bumung kai tang kok sarak leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman man siteng ta je bu phayong ta bo bo sisi sono tong
bau naithung ang batamo kono posobo korai posobo naya posobo hamjaya boi hai dan khai deka khayu boi hayo phaigra deka phayu ani batamo oprad ba ongka asuk jara teiba ang bagi nangomo press meet khayu je bicar khaine korong na ba khayei yang Michael ni sayang kha ani je viral ong mane Michael ni tini bisi bak tong kha Michael ong kha boni proof soho angri Wngmano bo wanjinano je rang sanmani jemon diling khemen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jagi ang kabo to patini bepar ano normal borong na ba bahika khaika amo wangani cinta kaisa tai borong ro tong na help khaine actually Michael sono to prai ekmas si ongya khona phaiman abrong is important oi tong ongke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchan mare o hamjang mane moda ani ba ongsi amo wang kaisa dukho ongka dukhu mane hai je borong no ang tras khai o borok si ama hai khayu hungka ba ang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect hai reng rok ba ang kuno pala maliyata angka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoy haine mistake do ongjaka ang borok no je na karsano